Hasteni sorkari tang bedek no naitotho khwlainani bagwi tei Bharatiya Janata Party hapangni kwbangma samwng bwtang no lukuroni thaniwo twlangwi rwnani bagwi hasteni joto hangkor rogo berai naikolwi tongkha Tripura hasteni a tei malmata tapashili jati kalyan tang bedekni montri Shudhangshu abono rwgwino sangrong salo salani bagwi hangkoro berainani bagwi khowaio thangkha montri Shudhangshu First salni phungo khowai bwkhaste naikolnani hawa nokni conference hall khowai bwkhaste naikolnai tei khowai ration shop dealer sonil waising bai sakthari thirimani pandawo nogre okra wngwi manjakmani bo nugjaka bono aboni ulo thangkha khowai borwil gana atang bedekni khongsa pukhri nainani bagwi aroni simi montri Shudhangshu thangkha khowai ramchandraghat amchai bo arabo thangwi tabukni haste hapangni sebai self-reliant wngnai khoroksa boroni fambo berai naikha montri First salni joto samwng bwtang paimani yagulo koktom thumnai rogno montri kobokmung khwlaikha haste hapangni public welfare activities no twiwi kok salainani bagwi aboni bagwini Bharatiya Janata Party hapangni kaham samwng rok saimannai teibo kaham khe Tripura hasteni tongkha lukurokani sakha bo Bureau Report Kokkhora।